और उसके भोगने के लिए उत्सव आते हैं। माया देवी क्या करती है? नाम से पकड़ और माया की यही काम जो काम है, एक है आवरणात्मिका वृत्ति और दूसरी है विक्षेप आत्मिका वृत्ति। आवरणात्मिका वृत्ति, हमने जीव को पकड़ करके उसके आवरण में कभार देता है। ये स्थूल शरीर दिया और एक सूक्ष्म शरीर है। और इसके बाद क्या है? अच्छी तरह से पैकिंग कर दिया। स्थूल शरीर सूक्ष्म शरीर के द्वारा आत्मा को पैकिंग कर और उसमें 3 रस्सी के द्वारा जिसको बांध करके संसार में कहा जाता है विक्षेप आत्मिका वृत्ति। विक्षेप माने फेंकना। माया देवी क्या की? ये 2 काम करते हैं। माया के 2 काम, एक आवरणात्मिका वृत्ति और एक विक्षेप आत्मिका वृत्ति। और हम लोग भूले भगवान कृष्ण बोली से ही अनादि बहिर्मुख अतएव माया का हृदय संसार अनादि काल से हम भगवान के भूल करके इस संसार में कैसे भटकते जा रहे हैं। और स्थूल शरीर और सूक्ष्म शरीर को हम विचार आपको वृत्ति वो प्रकाशित नहीं हो। इसलिए भगवान क्या करते हैं? कभी साधु रूप में, शास्त्र रूप में है, साधु गुरु शास्त्र रूप में निवेदे जाना है। कभी साधु रूप में भगवान आए, चैतन्य महापुरुष साधु है, चैतन्य महापुरुष कृष्ण है कि नहीं? देखो साधु रूप में आकर के हमें भी समाचार दे रहे हैं, जीव जागो ये जीव जागो बुरा जन बोले कौतमित्रा जाओ माया पिशाची तुम्हारी लुत्या में हुई अवतार हमें बिना बंधु बोलो क्या तुम्हारी लुत्या में हुई अवतार एनेची औषधि माया नासिवार लागी परिणाम महामंत्र लौट में मागी। चैतन्य महापुरुष कृष्ण है, ये तो अभी किस रूप में आए हो? साधु रूप। साधु सद्वैत कहा जाता है। सद्वैत जैसे सद उपदेश और ठीक ठीक दवाई देते हैं, वही चैतन्य महाप्रभु साधु रूप में आकर के हमें ये सब जो है दवाई दे रहे हैं। कौन सा दवाई कंजूर में? हरिनाम। महापुरुष करेंगे नहीं चाहिए औषधि माया मैं सबसे बड़ी जो है औषधि दवाई देकर के हम क्या? हरिनाम महामंत्र है। किंतु संसार के जीव हरिनाम करना नहीं चाहते, सब काम कर लेते किंतु नाम करने में बहुत कठिन है। 16 माला नाम तो बहुत करते हैं, वो भी 16 माला तो करो कम से कम, मन लगा करके वो भी करता है। औषधि माया हरिनाम महामंत्र हरे लो हरिनाम करो करना नहीं चाहते क्या इसलिए स्वयं भगवान जिस कार्य जो हम बताते जा रहे नित्य करो वृंदावन धाम से स्वयं भगवान इस भूतल में आने की जो 2 कारण बताए। एक कारण क्या होता है? क्या होता है? मुख्य कारण होता है और एक कारण मुख्य कारण में ये बताते जा रहे हैं। मुख्य 2 कारण बता रहे हैं। अनुग्रह भक्तानां मानुषं देवास्थितं
भजते तादृशं विराजा श्रुत्वा तत्परो भवेत्। श्रीमद् भागवत में इसके वर्णन है। श्रीमद् भागवत दसम स्कंद 33 अध्याय श्लोक नंबर 33 और दूसरी क्या आप बता रहे हैं? मत भक्त विरोधार्थ करोमि भागवतम का एक बार श्लोक नंबर भागवतम का श्लोक नंबर अनुग्रहाय भक्तानां श्लोक नंबर दसम स्कंद 10 33 दसम स्कंद 33 अध्याय श्लोक नंबर और परम में श्लोक बोले मत भक्तानां विनाश करोमि विदुषया। अनुग्रह भगवान की प्रति कैसे कृपा करें? अनुग्रह है अनुग्रह। इसलिए भगवान कौन सा रूप में है? मनुष्य। यही जो है विभुज मुरली श्याम सुंदर विभुज मुरलीधर श्याम सुंदर यही उनके जो है मूल। Hare Krishna, you can check the Hindi page is also available there. Okay, so this is the English translation page. भगवान कैसे विराजित होते हैं। श्रीमद् भागवत में नामी कितने श्लोक हैं? कपट मानुष का। So in the Srimad Bhagavatam there are many shlokas are there. रूप जो है So the human form is the topmost. इसलिए सनातन गोस्वामी So that's why Sanatan Goswami Maharaj told to Chaitanya Mahaprabhu told to Sanatan Goswami Pad सर्वोत्तम नरलीला नरवको ताहार स्वरूप उपवेश बेनुकर नवकिशोर नटवर नरलीलार भाई अनुरूप। So Mahaprabhu said himself, कृष्ण स्वरूप विचार सुनो सनातन Krishna Sarup Vichar Suno Sanatan Advay Gyan Tattva Vijay Mani Man. वो अद्वैतम पर So he is the Advay Gyan Partatva. एक ही तत्व He is the one Tattva. किंतु जीवों की कृपा करने के लिए For mercy upon the Jiva, he is the one Tattva. He is taking so many forms. So he is manifesting his so many forms. Matsya, Kurma, Varaha, Adi. So he incarnated in many forms. अनेक प्रकार के लीला आदि करते हैं। So he used to perform many kinds of leelas, but which is the topmost leela? Ras Leela. उपवेश बेनुकर नवकिशोर नटवर नरलीला भाई अनुरूप। Which is the topmost. So for last few days we are hearing this katha also. Anugrahe Bhaktana Manushem Deham Ashritam Bhajate Tadrash Kira Ya Sattva Tattaro Bhavet. If somebody hear this kinds of katha, if somebody hears the Bhagwan's katha, Hari katha, and he observed himself in that, so at least he will get the Bhagwan. So it's really hard to observe in the katha. So that's why what Bhagwan does. So from his transcendental world, he manifested those leela in this world. Giriraj Govardhan pastimes, Radha Kund, Sham Kund, Yamuna, and all his associates he brought into this words, and everything is possible by the Achintya Shakti. That's why Chaitanya Prabhu Jivedaya Kari Sa Prasyasyadam Se Avatari. And he is performing so many beautiful pastimes, and if somebody hear or this kinds of leela and do the kirtan of that kinds of leela, and he observed in that leelas, so all his anarth will be go away from that after hearing and doing the kirtan. So we have heard this katha also. Sanatan Goswami Pad, Rupa Goswami Pad very beautifully described everything. And especially in the Chaitanya Charitamrita, it is said
मिला जाते हैं मोर चमत्कार। Can you please check Hindi sound is okay? Can you check please Hindi katha sound is okay? वृंदावन में उसी लीला को जो है इस धरातल में लोक नायक के द्वारा प्रकट किया है। विशेष करके जो भीड़ के साथ कृष्ण ने जो रास क्रीड़ा आदि, ये रास क्रीड़ा आदि वैकुंठ अयोध्या द्वारका मथुरा में। So in the background of Ayodhya Dwarka, so Ras is not there. Ras is only in the Golok उसी Vrindavan. लीला को जो है So the same Leela, Bhagwan manifested that Leela in this world. उसी कथा को श्रवण कर जा And if somebody hear this katha, क्या होता है मुक्त। so he will be liberated from this world. यहाँ तक भी कह रहे हैं Even it is also said, ये उसमें क्या होना चाहिए, श्रवण करना चाहिए। भवे शब्द का है, सबको विधिलिंग का है। Bhavit means Vidhiling. Everybody has to दिखाते में तो दिखा hear this katha. Somebody used to say that I am not adhikari, I am not capable to hear all this katha. So no, not like this. Bhavit means Vidhiling. It is giving the induction, orders, just like in the Gita Bhagwan is saying, just accept that sadhu. इसके साथ मानो Who is sadhu? यदि किसी के दुराचरित तो बाहर से दिखाया जाए, If somebody is seeing so much bad character externally, but he has internal one pointed towards me, उसके साधु मानो। so thinks that he is sadhu. नहीं साधु मानो तो तुम्हारे क्या होगा, And if you are not thinking he is not sadhu, so what happened to you? अपराध होगा। So you will commit offense with on the feet of that person. So I cannot tolerate all these that kinds of offenses. अजते मां So that's why it is said, Api chet suduracharu bhajte mam ananya bhava sadhureva manantyava samya. मेरा मन और मेरा विचार है, जैसे सुप्रीम कोर्ट Just like the Supreme Court, क्या किया, राय दी। he has given the order passed. passed And somebody is not following the order of the Supreme Court, so this is called the neglection of court. So that's why he will get so much punishment more. In the same way, whatever Bhagwan is saying, and if you are not accepting that, think that he is sadhu, because he has one pointed towards in my feet. So that's why consider himself as a sadhu. So accept me, he is not worshipping any demigods and demigoddesses. So in the same way, the Bhavit means the instruction, the order. In the Sanskrit, Vidhiling. In the Sanskrit, this is Vidhiling. Vidhiling means order. So it means if somebody hear this kinds of katha, so his all anartha will go away. Just like gopis, they were so much observed in Bhagwan and their all anarthas gone away. As that day I told you, if somebody is observed in me, so all kinds of their anartha will be destroyed it spontaneously. Kam, Krodh, Lobha, Mad, Matsar, everything. Just like just like the rice and the wheat seeds, you will boil in the hot water, so sprout, ankur. So the seeds will be destroyed, and if you put that into the water, so it cannot be sprout. And if you roasted that, if you fried that, the wheat seed and the rice seeds, if you roasted that or fried that, so and if you put into the water that, so it cannot be the sprout. In the same way, Bhagwan is saying, if somebody observe in my katha and naam, so all his kam, krodh, lobha will go away.
इसलिए यहाँ पर भी करे वैकुंठ So that's why here it is also saying, जैसे लीला कोई बजाते मोर भाई चमत्कार वैकुंठ आदि ये सब जो सब लीला है जैसे वैकुंठ में so in the Vaikunt, all these kinds of not Leela, just like in the Vaikunt there is no birth Leela of Narayan. किंतु देखो गोलोक But वृंदावन in में the Golok Vrindavan, वही कृष्ण the same Krishna, जो नारायण रूप में प्रकाशित so he has manifested in the Narayan form in the Vaikunt. है। कैसे माँ जसोदा के गर्भ से जन्म So how he is taking the birth from the womb of Mother Yashoda. यद्यपि वहाँ पर जन्म लीला नहीं Yadyapi, है, even there is no birth Leela, but in the Prakat Leela he is showing all kinds of Leela. माँ जसोदा के गर्भ से That how Krishna took the birth from the womb of Mother Yashoda. तो उस जगत में केवल एक भाव मात्र So in that word there is just like a feeling that Krishna got birth. जीव गोस्वामी Shraji Goswami Pad is described that ये दो प्रकार की that लीला है। Krishna has have two kinds of Leela. वहाँ पर भी जन्म लीला है किंतु उसको नैमित्तिक लीला है। वहाँ पर Krishna has two kinds of Nitya Leela and Naimittik Leela. So there is birth Leela is also there, Janam Leela is also there, but still there is a feelings of Janam Leela. There is no Asur demons killing Leela is not there, Asurvadan Leela, Asurvad Leela is not there, but still there is a Bhav Matra और is इस there. प्रकट लीला में And in the Prakat Leela, साक्षात पुतना की गोद लीला दर्शन so Bhagwan has given the darshan of the Putna killing Leela, Putna Vad Leela. क्योंकि असुर जाने तुम्हें पर जाने करते जो इसलिए वहाँ पर असुर मारने लीला Because the demons cannot go there, that's why Bhagwan always manifests that kinds of Leela here in this Prakat Leela. So these all are very deep views. So our Jeev Goswami Pad described all these things very nicely. That's why in the Prakat Leela there is especially the all kinds of Leela you can see there. जैसे लीला रे प्रचार शेष लीला जहाँ की मोर शेष लीला कड़ी पर जाते मोर भाई कितने सुंदर है प्रकट लीला में कृष्ण की जन्म लीला So in the Prakat Leelas, Bhagwan Janam Leela, Putna Vad Leela, Saktasur, Trinavarta. कितने सुंदर सुंदर So how many beautiful pastime Bhagwan showed here, और विशेष करके and especially the Leelas वैकुंठ अयोध्या द्वारका में मथुरा में संभव which is not possible in Vaikunt, Ayodhya, Dwarika and Mathura. What kind of those Leelas? That whatever the feelings he has towards the Braj Gopis. That's why it is said. ये गोपियों के साथ मेरे बहुत तजुर्बा है। वो भी लीला प्रकट में करते हैं। So what kinds of feelings I have towards the gopis? This is also showed in Prakat Leela, and Yogmaya manifested all those kinds of leelas in this Prakat Leela. So if we think that it is not possible in the Vaikunt and other planets, but in the Golok, Vrindavan Dham, all kinds of leelas are there. So our Bhagwan manifested all kinds of leela here by the help of Yogmaya. चतुर्विधा भक्ति आधार रस संग वात्सल्य और श्रृंगार रस माधुर्य ये चार प्रेम के लिए किस प्रकार Dasya, Sakya, Vatsalya and Madhurya, these kinds of four bhag, how Bhakt are relishing, Bhakt and Bhagwan is relishing these kinds of mode. किस प्रकार कृष्ण स्वयं So in the same way Krishna himself, after relishing all these kinds of Leela, Ras Madhurya, he is relishing to devotees also. So if we compare with the Dasya, Sakya, Sakya, Vatsalya, Shringaras is more than other bhav, other rases. Shringaras is more sweeter than other ras. अतः मधुर रस वही है वही वही है एना सखिया परकिया रूपे जीवित प्रशंसा अतः मधुर रस वही आराधना मधुर रस की वास्तव जो है और मिलेगा.
So you cannot find the Madhuras anywhere except Golok Vrindavan. There are two kinds of Madhuras, Swakiya and Parkiya. Swakiya means the relationship of husband and wife, and the Parkiya bhav is the relationship between lover and beloved. So in the Chaitanya Charitamrita again it is saying और उस भावों की पराकाष्ठा मधुरस की पराकाष्ठा जो है श्रेष्ठता जो है एकमात्र राधा ही। So the Madhurya Ras, who has the topmost Madhurya Ras, or who has the topmost embodiment of Madhurya Ras, she is Radharani. ये समस्त लीला को जगत में प्रकट करा है। So Bhagwan has manifested all these kinds of Leela in this Jagat, in this world. प्रेम की से सुंदर कैसे भाव की सार प्रेम प्रेमेर सार भाव भावेर पराकाष्ठा नाम महाभाव महाभाव स्वरूपिणी राधा ठाकुरानी सर्वगुण फणि कृष्ण कांत शिरोमणि। राधनी के साथ है प्रेम था, प्रेम के साथ भाव, भाव के साथ महाभाव और महाभाव स्वरूपिणी श्रीमती राधा। राधा की भाव माधुर्य के प्रति प्रकाशित हो। इस जगत में लोगों की प्रेम के बारे में Because in this world people doesn't know about the love, so whatever we are saying that in this world love is saying, it is not the pure love actually. It is all contaminated with Maya. Shuddha Prem you can find only in completely you can find in Golok Vrindavan, especially Sakhya, Vatsalya and Madhurya. That how Krishna's Sakhas how they are treating Krishna like a friend. Subal Shridam, they climb on the shoulders of Krishna, and sometimes they are carrying Krishna on their shoulders. They are giving their remnants to Krishna, and sometimes Krishna is taking their remnants. So they are exchanges, they are remnants to each other. So Vaikuntha, Ayodhya, Dwarka, Mathura, it is not possible. No one can give Bhagwan, no one give their remnants to Bhagwan. Shabri. So in the Sriraj they showed Shabri tastes the way and give to Bhagwan Ram. No, this is wrong philosophy. So she had the opulence buddhi, Aishwarya buddhi towards Ramchandra. She cannot give her remnants to Ramchandra. She cannot give. So for showing the people, so Shabri, Jaho, so Shabri, Jaho. Shabri never given their remnants to Bhagwan Ramchandra. So she used to check the fruits from the tree, but it is not directly she has giving her uchist, her remnants to Bhagwan Lord Ram. No, it is wrong philosophy. Even with the Sugriv, he has the friendship with the Sugriv. They are doing embracing each other, they are hugging each other, but still they are in a maryada, they are in the limitations, dignity, which is called Aishwarya Mishrit Sakyata. The friendship is mixed up with opulences. Only Subal Chaka Shridam, they have the pure friendship. This is all shown.
And if we talk about the Vatsalya Bhav, देखो देवकी Devaki, कृष्ण की जो है पुत्र तो मानते हैं, लेकिन जानते हैं कि she भगवान considered Krishna as a son, but also she knows he is Bhagwan. In the Srimad Bhagavatam कंस Katha, के वध के पश्चात after the killing of Kansa, स्वयं कृष्ण the बलराम Krishna himself, Krishna and उनको Balram, स्वयं के कायदा से मुक्त करा करके, हैं? या देवकी वसुदेव की पास गए, हैं? देवकी वसुदेव when Krishna and Balram went to Devaki Vasudev, हैं? then Devaki Vasudev, उनके पुत्र मानकर, पुत्र तो मानते हैं, they लेकिन जानते हैं कि they भगवान consider that he is my son, but actually they also know that he is Bhagwan also, मुझे चतुर्भुज दर्शन कराया। because they knew that Bhagwan has given me darshan of Chaturbhuj. And Krishna Balram, देवकी वसुदेव के चरण स्पर्श कर मिला, they are touching the feet of Devaki Vasudev. वसुदेव चरण स्मृति। But Devaki Vasudev, they didn't allow to them to touch his feet, touch their feet. But in Vrindavan, Nanda Yashoda, कृष्ण भी है, देखो आशीर्वाद है। so they are giving the blessing to Krishna. और नित्य प्रत्यह And Nitya Pritya, Krishna Balram, नंद यशोदा के चरण स्पर्श करते हैं। they are touching the feet of Nanda Yashoda. They never denied. इसके शुद्ध वास्तव So this is called the pure Vatsalya. के हृदय में कैसे सुन- So how they have pure Vatsalya in the heart of Nanda Yashoda. कितने बार So many times Krishna, अपने he has shown his opulence to Mother Yashoda स्तनपान करते हुए when और वो she was taking breast milk of mother, when he was taking soil from the Yamuna. So there are many kinds of leelas in the Vrindavan. Many times Krishna showed the opulence towards to Mother Yashoda, but they have the Laukik Sadbandhuvat Preeti. So being a family member, they never accepted that Krishna is his और Bhagwan. गोपियों की वहाँ क्या होता है? And what to speak about Gopi Bhav? मान कर करे वत्सन, वेदस्तुति हुई है वो कृष्ण संग। So Krishna is saying himself, if gopis, जब ऐसे उल्टी सीधी बात when they are बोल बात when they are using or teasing me with hard words, so हजारों प्राण मन प्रकट करते हैं ना। so hearing this katha, Bhagwan is saying himself that I need 1,000 years for hearing this kinds of abusing words. रूढ़ शब्द बोल नहीं सकते। In the Vaikunt, in other lokas, no one can speak this kinds of harsh word, abusing word. नित्य गोलोक वृंदावन धाम से जगत में So Bhagwan manifested all those kinds of leela from Nitya Golok Dham Vrindavan. चमत्कार जिस कथा को सुन करके भक्तों के हृदय से आनंद So hearing this katha, Bhakt heart is so much melted. से सब लीला करके जाते हैं मोड़ ये तो बहुत itching हो रही है। बहुत itching हो रही है। इसलिए महाराज जी बताते So Maharaji will tell you further katha. So he will tell you, describe our Gaon katha. I have told you, क्यों भगवान I have told you the prominent reason, the Mukhya Karan, but I didn't describe the Gaon reason. So we will describe all katha next time. Vancha Kalturvija, Kripa Sindhu Yugta, Patitanam Bhavne Vaishnavyo Namah. Sorry for the delaying broadcast. Actually, I was not here. I went out for some work. Please, thank you so much, and sorry for delay. Hare Krishna.